Horas marihita sa luhut na, daparade maruhanang pikirata lato mangihon hatani debata, martangi ang mahita. Asin niruhan itu hatta Jesus Kristus ma natoto mangaramoti hamudi baga setikyon lato mangihon hatana. Amin. Hurian itu hatta tatangi humma hatani debata nagabi turpu jamita ima epistel minggu Eksaudi tanggal 20 Mei tahun 2022 Yenetian Evangelium Yohanes bidun na palimahon mabukasan ayat na parjulu rudi ayat na pasiyahon sokorom marirau disi salpun ni adang mapesta ni hala Yahudi jadi nakok ma Yesus tu Jerusalem jadi arung ma di Jerusalem dilabung ni harbangan biru-biru bari dia sada na marguar Betesda anggo di hata Heber lima do sopo-sopo disi marpiahad do disi torop halak na hasitan na mapitung nasarion na tiarapon aka na paimay-mahon hagucang ni aiki ay suru-suruan na dipatado tuat marobasobas tubagasan paridiani manggusang aiki asa na parjulo bongot ti hagusang ni aiki gay malum do manang di pesahit na lohot tu ibana. Alay arong madisi sa halak ng 38 taon leling na marsahit. Di ida Jesus ibana piak disi. Jala di boto ma. Naong pola leling ibana disi. Gabinin na mamadok ibana. Nang malup po. Jadi didok na marsahiti ma mga lusi ibana. Iya letuan. Dangarong parhuaw ko. Na manuguaw tu baridiani. Dihagucang niyaiki ay maddo rodo piyaw nung nga di joluan ni naasi nga omijur dungi nin na Jesus mamaddo kibana hehe maho hidda malagim mardalam maho jadi Peter hisar majolmay dihiddat malagina laos mardalam ma alay ada sabat dotoho na sadari iru sahat na hama karuagan sapursiaun nagabi topik di jamita pertanyaan tadi baga setikyo nima ditangi hud di patado juju niaka partigor damang denang dongan sapursiaun tung suridu hita jolma makalomohon haluaun dangarung na lomoruhana setar hurung hinarohon niaka persoalan di guluna sudidu neng sonang sudidu neng marlasiroha alani itu meragam du haluaun na pinasita ni jolmay. Arong may maluas yan hurungan di akara terhurung. Halat na marsahit si hol rohana di haluaun siya persahiton. Di akana mangrui paru kilon si hol rohana maluas siya paru kilon na. Halak nalilitan ni utang hirim rohana maluas yan akaparotangan. Jalan rumikko tima hita jolma pardusaun masihol doro hatta madjalo haluaw siya dusa. Jalan nunga tajakko ni marhiti-hiti panubusion na penatupan itu hatta Jesus Kristus. Di buku na badiaun tung takas repotohon ia sakap haror ni Tuhan Yesus imalaw mabuan haluaun. Alan imanang isi na olo porsyatu ibana dapotan haluaun dohot hanguluan na marotong. Tung takasdo di patariason di beltay songo dia tu hatta Jesus na madalani akkaluat la manopot torok jolma mardida akka hagalion ni jolmay jala paluang nasida siyan akka nasurati tumaragam do dalam pakubasyon na binahan ni Tuhan Jesus la patuduhon pabuan ng bongot do harajaon ni dipata tu purtibion marhitiragam niya kapangajarion akka jamita do ragam niya katadda halungangan. Damang denang dongan sapursiaon do terpu jamita epistel detikyon dia potood songon dia Tuhan Yesus borhat tu Jerusalem. Tongon dia masa ni pesta ni hal Yahudi ima raya Paskah. Songon sa hal Yahudi diihuton tu hatta Yesus tu
akka air raya namasa di tonga-tonga ni halak Yahudi. Songonima nak kita asa tahari koton akka ulaun namasa di tonga-tonga ni huriai nang diaka nahumaliak kita. Didok di turpukon arongma di Jerusalem dilabung ni harbangan biru-biru paridian sada namarguar Bethesda. Lapatanna bagas asini roha. Dihaposi akka halak Israel do inganan paridiani ima inganan na batuduhon asini roha ni dibata mida akka namarsahit. Tung torok do halak na romad dapot ton inganani laho mangului ha malum sian hak persahiton. Takas songon na didok di ayat 3 marpiahad do disi torop halak nasitan nama pitung nasarion na tiarapon akan na paimai-mahon hagucang ni aiki. Saya mai-mai do akan na torok disi di hagucang ni aiki. Di hapor siya na sida do ia namang gucang eki ima suru-suruan ni dipata. Jala mulu ditikki gucang eki marsiaru mamabahin akka namarsahiti bongot tu bagasan aiki asa malum di hilalana sida. Isi na parjulu bongot tu ayat na gucangi ino na dapotan ha malum siya sahit. Hobar tu akka pangatusion niya kapat dibisuk di badan ni baru yuduk na sida ia ha gucang ni aiki hola sangobas do siala na arong do aik na marbulak-bulak siyan dasor ni paridian ni. Jalan mulu di halak Yahudi tung di hapur siyan na sida doi alain na ro suru-suruan magucang eki. Tutu sahali mulu honan halak na perjulu bongo tuai na gucang ido na dapotan ha malum nga sada ulan na mauli. Ala marsiaru masudi mabongoti aiki. Mulu siarong dongan di na marsahiti rabu hidupi hatop di bonopon tu bagasan aiki. Alibuhama dia kana sumardungan isi mamam bonopon di bana tu aiki. Tung manang sadi hari pe dang dapotan ha malum be ibana disi. Alani i haroron ni Tuhan Yesus tu inganani naing patuduhon hasitong na ia mual ni asini roha cupang ro di bagasan ibana. Tohoro guar ni inganani Bethesda bagas asini roha alaya pabahenan ni hanak na rotusi dang marasini roha bimida dungan nana asing hola diri na nama di pasari-sari. Boha asa ibana perjulu bongo tua iki sobora di peduli hobbe halana asing na tongod di bagasa persahiton. Dingulu sinoengop pihak makarungan jojok do masa songoni. Holan aleni nang marsiadu gabi na perjulu ujungna lasmago ma holong ni rohai. Dang parduli pitu karungan nana asing. Dapeting ibana perjulu dapeting dapotan ibana. Totu si paisiringot tado pangalaw songoni sa tunga-tunga ni ngulu si kanupari. Diturpu jami tahun dia boto hodo dia 5 arong madisi sa halak ng 38 tahun marsahit. Mardidai tung asima rohan ni Tuhan Yesus di ida Tuhan Yesus songon dia si hol ni rohan na marsahiti. Asa malua ibana siya parsahiton na. Buhay tado porrohatta pola sampai 38 tahun di bagasa parsahiton. Ngatung macililingi. Mulu di pertikia sunuengon radiak kana di bahalak ngaulu gay madili mulu pola gay besongoni liding na di bagasa parsahiton. Alay ia halak na marsahit di turpukon sa tatong do iba na di bagasa posiroha paimahon asini rohani Tuhani. Dang olo iba na madili nakpe ng liling si tutu. Sa namayimay madu iba na di asini rohani Tuhani. Marhiti-hiti na roti nga nani laing bogot tu baridian Bethesda. Hamakarugan sa forsyaon di naro Tuhan Yesus tu si didok tu hatay do tu ibana neng malup po ya suku-sukun ni Tuhan Yesus si patuduhon holong ni rohana doi. Sada suku-sukun na naing mangukap roha perbagasan ni namparsahiti asa dia po Tuhan ibana dia ma na pinangido ni rohana. Tung labok si tutudo suku-sukun ni Tuhan Yesus si tung hona tu bagasan rohana.
Dinau begi suku-suku ni, dia lusi na marasahiti do Tuhan Yesus sian hagalion na. Ido ibana do, iya le Tuhan. Dangarong parhuauku, na manuguaw tu bari dia ni, dihagugucang ni aiki. Ay madok rodo piyaw, nunga di juluani na asi nga umijur. Hawa karugan siya paduani takas dia buah, holan sahalak na do si. Dangarong dongan na agia manang isya sa tuang-atongan ni na manadda ibana. Sa buhama tutu, buhay marsyado ibana bongo tubagasan aiki, majuluani akka na marsahit na asing. Tung pigahli gucang pe aiki, dang natarado ibana bongo tusi ay nagalido ibana. Ikonarong manian na manugu ibana bongo tubari dia ni. Alay, suara dongan na desi. Nak petoro jolma desi, alay pujung do sa halak na manaon na haciti. Damang dainang, mulo tarimangin na masay, tunglungo si tutudoy. Ngamar sahid sa liding 38 taon, alay sarong dongan na manangisi. Tuisi may iba na mga luwalo. Alay, dinaraw Tuhan Jesus tu si. Jupang dualus ni tangyang na sa liring 38 tao di baga sa parsahiton nay. Didok Tuhan Jesus tu iba na, hehe maho, hiddat malagim, mardalan maho. Dungi ang makaronga di hapos iba na hatan ito hatay, pitro hisar ma pamatang na, di hiddat malagi na, las bardalam ma iba na. Hawa karongan, masado halunga nga burun di bahin Tuhan ta Jesus. Hola marhiti sa kabahata, didok tu hatay, hehe maho, las hehedo na marsahiti. Di baga sa pasiroha iba na makapusi hata ni Tuhan Jesus, sobola dipikiri iba na akka na asing. Ya sohola marsidutu makirim di halwan na. Mga sahon, wason ni Tuhan Jesus, isarma pamatang na. Dihidda malagi na, las bardalam ma iba na. Hamak karungan, buido malum di hilala, sobola bongo tu baga sa paridian betes day. Ananunga langsung iba na pajupang, do mual di asinerohay, ima Tuhan Jesus. Asa songoni manak kita. Tahapur siya ima, waso ni Tuhan Jesus ay iba na do, mual ni asineroha, mual ni hagugoon, mual ni hamalon ni parsahiton, mual ni haluhaw ni. Diturpu jami taon, dipaingot do hita, dihuwaso doot asinerohan ni Tuhan Jesus, na daw sumurong siyan akan narong dituang-atongan ni Portibyon. Tung takas do, diboto tu hatay, aha narikot di ngurut taon. Tung takas do, diduro tu hatay, saha toro hatta parbagasan. Di ida do hagaliot tay. Diboto na pujung sa halakta, manaon akka na persuki. Di hilala ibana do, sungo dia hacit ni pakilala ammo, arani akka paru kilommu di tuang-atongan ni ngulum. Nuhain, dipaingot do hita, asa Roma dapot Tuhan Jesus di bagasan uduk do seren erohatta, mardungan hapur siyaw na sitong. Alani pasahat mangulum to Tuhan Jesus, martangi yang maho, macalabok do tuhatay, madok tuho, nang malup po, alusima, dia ma hamwak karungan, nanaing siya pamalumon ni tuhatay siyang ngulum. Sahit ni padaging omido, nahacit na deroha mido, arsat ito nga ni parsarepyo mido, muhaing, pasahat matu Tuhan Jesus, jauhon magwarnay, dok matu ibana, pamalum ma, nahacit na dengulukon. Asa di pamalum po, jala hapor siyay ma, hisardo pamatang po, hisardo pakilalaam po, dung di jakoto, huwaso di tuhatay. Hapor siyay ma Jesusi, ulahon ma, songon na didok nay, hehe maho, hidda malagim, mardalam maho. Atong hamakarungan, jakon maholo ni rohan ni Tuhan Jesus, na madaw ni nasa parsahitom mi, jakon ma Tuhan Jesus, na manangihon juju mi. Alam na puji magwar na ito hatay, do madibaga sa tangyang mo, mauliati mali Tuhan di bata, mauliati mali Tuhan Jesus Kristus na manangihon jujuki. Mauliati mali horong ni Ruham ng paluahunaw
pahisar hunaw, mangalihong gugu diyaw. Asa sumuang hu pakilalahon, lasro haku, mardamesona ngaw, dito nga ato nga ni, pardalanan ni ngulukon. Amen, martang yang mahita. Ali Tuhan Yesus, hodo padaw ni bulun, para si rohan na madoni na sa namarsahit, duhot akka na marsa ruha. Mauliati ma di holong ni rohami. Sa totong mohon mara si rohami dehami. Jelas si patugo mahapusin nami, makapusi huhut mangihut toko. Ay hodo hapurusan, jelas si Pangulo hami. Amin.